Ben yiyeceğim. Hayır, ben yiyeceğim. Gece gece benim kızın aklına balık düşmüş arkadaşlar. Tutturdu, ben bunu yiyeceğim diye dolaptan çıkarttım. Evet. Merhaba. Herkes uyuyor. Biz gece gece ton balığı yiyoruz. Evet anneciğim. Bebe. Evet, o kamera. Evet anneciğim. Hep de bunu alıyorsun ama ya. Hep de gidiyorsun onun kameranın şeyini alıyorsun. Bir de tak gidiyorsun ya. O zaman ben seni nasıl çekeceğim? Evet. Ama bağırmayalım, tamam mı? Herkes uyuyor çünkü. Hadi gel. Yiyecek misin? Biraz bitirdik zaten. İçini boşalttık bunun. Bakın. Yarısını yedi. Yarısı kaldı. Bakalım bir daha yiyecek mi? Geliyor, geliyor, geliyor. Ay, yemeyecek mi? Doydun mu? Ah, ama çok ayıp ettin. Hani yiyordun kızım? Çok ayıp ettin ama gerçekten ayıp ettin anneciğim. Atalım bunu. Gel. Gel önüme geç. Ama şimdi inanmayacaklar ki. Tamam, ver onu sen bana. Tamam, ben bunu attım. Yok. Gitti. Anne. Hadi gel. O ne? Ses geliyor içeriden. Korkma korkma, baba horulduyor. Ay kızım, baba horuldadı bir tanem. Aşkım. Devam edelim mi annem? Bitti mi ağzındaki? Yum. Yum yum. Ham yap bakalım. De bakalım. Bitti mi? Aferin. O zaman ikincisi de geliyor. Onu oraya mı takacaksın annem? Ne o? Evet, takalım ama videomuz bitince takalım. Şimdi de onu koy yere. Onu sonra takacağız. Bitti mi ağzındaki senin? Ne? Senin ağzındaki bitti mi? Ancak bir kere alsaydım bari. Tam kamerayı açıyorum. Ye diyorum, göstereceğim. Diyorsun ya. Bisküvi. Şimdi de bisküvi de taktı ya. Yiyecek misin bir kere daha? Ha? Bana da mı veriyorsun? Ay, teşekkür ederim. Çok kibarsın. Yiyeceğim bunu. Bak, ben yerim. Bir daha demeyeceğim bak. Bak, kalmadı tabakta. Yiyecek misin? İyi, sen bilirsin. Yedim gitti. Ne yiyorsun şimdi? Sen ne yiyorsun şimdi? Şimdi de bisküvite mi taktın ha? Evet anneciğim, bu kilit. Bisküvitin ağzını kapatıyoruz poşetle. Evet. Evet anneciğim, onun ağzını kapatıyorsun. Sen düzgün otursana yere anneciğim. Öyle nasıl oturuyor? Evet. Evet, o da kameranın kapağı. Ver bana onu. Ver anneciğim. Aferin. Otur yere, otur düzgünce. Çok mu güzel maman? Mama. Yap, çok güzeldi. Abi uyuyor. Abi uyuyor, yiyemez ki. Evet. Abla da uyuyor. Bir sen uyumuyorsun ama. Evet. Baba da çok yorulmuş, horluyor değil mi? Ama sen babanın horlamasına korktun. Gel, korkma gel. Bunu babaya izletiriz sabah, tamam mı? İneyim. Gidelim babaya diyelim. Horlama baba diyelim. Tamam kızım, tamam. Azra, artık yatalım anneciğim. Hadi, benim çok uykum geldi. Gidelim yatalım. Evet. Evet, hadi uyuyalım mı anneciğim? İyi, hadi kalk. Hadi kalk gidelim. Gidelim yatalım. Ne? Yok
yok annem, bir şey yok. Arkadaşlara diyecek mi? Bay bay diyeceğim mi arkadaşlara? Bay bay yap. Aferin. Bay bay arkadaşlar. Biz artık uyumaya gidiyoruz. Oley. Siz Azra gibi bu saatlere kadar kalmayın. Erkenden 10'da yatın. Tamam. Tamam hadi gidelim. Hadi. Kalk. Hadi kalk gidiyoruz biz.